De nouvo nou rezwenn pour en lot nouvel sports. Byenveni pour swiv. Parey labitid, nou vwar sports nasyonal pour konmanse. Handball, yer nou ti vwar final konpetisyon knockout pour bann fanm e ozordi nou pou vwar final lo kote bann zonm. La se lekip Duranta Brothers ki'n fini sanpyon. Dan dernyen match sa tournwa, zot bat zot gran rival Super 8, 25 lo 18, ki fer zot ranport zot premye tit sa sezon. Apre rakle tou sa ki ti annan dan handball zonm lannen pase e ranport tournwa curtain raiser boner sa lannen, Super 8 an roz ti'n vin tou pour demontre e mentenir zot dominasyon lo zot oponan Duranta Brothers, ki lannen pase ti termin sezon lanmen vid. La boner dan premye 20 minit sa match, le de goalkeeper ti fer zoli travay pour kit zot lekip dan zwe. Me toudmenm, Duranta Brothers ti pran lavans 4-2, me isi lo sa aksyon, Roger Bristow li ferm lekar pour fer ariv 3 lo 4 pour Super 8. Apre zot pou met skor egal 4 partou, me Kiron Jean pou remet son lekip Duranta Brothers devan 5 lo 4. Le de lekip ti kontinyen reste dan lepa kanmarad, kot la skor ti reste pres, tel ki 5-5, 6-6 e 7-6, me letan ki Super 8 i mank konsantrasyon, la zot pou mank kat gol konsekitiv, sa letan skor ti 9-6, sa ti en konsern pour lantrener Danny Philoe, ki ti forse pran en time out. Retourn lo court, zot pou kapab fer ankor de pwen, me apre sa zot pou vwar zot bloke, ankor zot ti kontinyen mank bokou gol, ki fer Duranta Brothers ti kontinyen gard lavans. Duranta ti profit byen lo febles zot oponan, Diana Zemia i met son lekip devan 11 lo 8. E letan ti reste segonn pour sa premye lanmwatye fini, Kiron Jean i vwar letan pour met ankor en gol pour fer sa premye 20 minit fini 12-8 an faver son lekip Duranta Brothers. Dan sa lot 20 minit, Super 8 ti seye pour ferm lekar avek bi atrap skor, me sa latas ti paret difisil parski pour sak gol ki zot ti mete, Duranta ti annan larepons. Lo sa aksyon, Aaron Dodin i fer ariv 17 lo 12. Me apre sa, Super 8 pou menase pour koste skor, kot la zot pou fer trwa pwen konsekitiv pour fer ariv 15-17. Me Duranta ti santi danze ki sa lekip i kapab koz zot, toudswit ti aranze, la zot ti aziste zot defans avek Kenny Joseph ki ti pe fer bon travay dan gol, zot ti fasilman met Super 8 anba kontrol. Depi la, ti napa vir deryer, zot ti annan kontrol total, kot la zot pou kontinyen agrandi lekar. Super 8 ti selman kapab fer ankor en pwen, ki fer apre 40 minit zwe, zot pou perdi sa match 25 lo 18. Pour Duranta Brothers, sa viktwar i fer ki zot ranport zot premye tit sa sezon. Final ti entans, ti en final kot tou zwer in donnen, tou zwer in montre sa ki annan, e nou felisit zot, nou felisit zwer ki'n zwe ek leker ziska lo dernyen minit. E vwala rezilta, sa skor pour final. Nou dir mersi nou coach, kot i ete nou konnen i pe mazin nou. Nou dir mersi tou nou bann siporter, menm si zot pa kapab vini akoz sa ka COVID. Nou dir zot mersi e nou dir Bondye mersi pour sa game. E zisteman, premye konpetisyon depi COVID, en pti pe mannyer ou vwar nivo handball? Nivo handball i monte desann, akoz zwer i ankor pe rod sa lendirans, sa gameplay. E next konpetisyon kekfwa i ava en pe pli o nivo ki i ete la. Pour nou, nou stratezi in byen marse, zis keksoz finisyon nou perdi, nou pa pe skor. Mon dir, mon zot eksite la, lo finisyon, zot pa pe skor, parey nou war. Zot fer goalkeeper tir bokou boul. Ki pa sa ki nou ti met dan plan, nou ti dir nou shoot boul byen. Se tou ki fer nou ganny bate, zis nou pa'n fini a finishing. Mon bann zwer ankor la pe debrouye, mon kontan pour zot, mon osi mon apresye, mon war tou zwer ankor pe zwe ase a nivo. E nou a prepare, si i annan ankor pe vini, nou a demann ankor pour li. E zisteman, prosen konpetisyon lo kalandriye handball, i ekspekte en tournwa mini league, e li si tou i al byen, i pou demare ankor dan 2 semenn. Dan foutbol fanm, lekip Mont Fleuri Rovers i antet lo klasman apre skor 15 fwa Sanmdi kont lekip Pointe Larue Segonder. Skor premye lanmwatye ti 7-0, e sa i osi dezyenm viktwar konsekitiv pour lekip Mont Fleuri Rovers dan otan match. Mont Fleuri Rovers avek bann zwer en pti pe pli eksperyanse ti pran zis 5 minit pour ouver skor dan sa match kont Pointe Larue Segonder atraver lese Natasha Bibi. Zot ti reste meyer lekip lo teren, Rina Esther ti menm double skor Rovers 3 minit pli tar. Apre, dan 21enm minit, sete kaptenn Pascalina Moustache ki ti santre pour ed Rina Esther fer skor vin 3-0 avek son dezyenm gol personnel. Dan 25enm minit, Esther ti konplet son hat-trick apre ki shot Natasha Bibi ti'n deflekte dan son direksyon, la skor ti'n ariv 4 gol lo 0. E 3 minit pli tar, Vesna Cesar ti skor senkyenm gol Rovers, e dan 33enm minit, Pascalina Moustache ti konn son dezyenm gol personnel, letan skor i vin 6-0. E 60 segonn pli tar, i ti konplet son hat-trick letan keeper Rose pa reisi sov son lese. Skor lafen premye lanmwatye ti 7-0 dan faver Mont Fleuri Rovers. Me zis 7 minit dan dezyenm lanmwatye, Pointe Larue Segonder ti dan plis problenm letan ki Rina Esther ti santre pour kaptenn Pascalina Moustache ki ti fer skor vin 8-0, son katriyenm gol dan sa match. E apre, lo sa goal kick, Pointe Larue pa degaz boul byen, Moustache i pas avek Rina Esther ki osi skor son katriyenm gol dan sa rankont pour met skor 9 lo 0. Ankor, sete bann konbinezon Moustache ek Esther ki ti danzere kont Pointe Larue, letan i aranz sa enn isi pour Esther fer skor 10-0. Sa ti son senkyenm gol dan sa rankont. Depi la, viktwar ti'n konfirmen pour Rovers. Dan 30enm minit, kaptenn Pascalina Moustache i skor 11enm gol fasilman, e pour li ti son senkyenm gol personnel dan sa match. Esther ti apre fer en assist pour ed Natasha Bibi skor son dezyenm gol, la skor ti'n ariv 12-0 kont Pointe Larue. Apre sa, zwer ranplasan Melissa Bouzin ti fer skor vin 13-0, e Pascalina Moustache ti pou fer skor vin 14-0 pour li anrezistre son sizyenm gol lo lalis bann scorer, avan ki ti ferm skor 15-0, Mont Fleuri Rovers i fer viktwar. Pascalina Moustache ti fini match avek set gol. Well, in skor 15, so mwan, mon target se 12 premye half, 12 dezyenm half. I paret nou'n ganny en pe rezistans, me pa bokou. Mon'n plizoumwen pran sans de mon zwer ki pa kle konmsi zwe en pe. E dir nou en pti pe dan lig akantmenm zot ete? Well, nou'n zwe de game, ganny tou le de. Mon pa konn bann larestan tim akoz nou pa ganny sans rantre pour get bann lezot match, mon pa konn bann skor larestan. E dir, mon prezimen zot premye avek lakantite gol zot annan? Well, Marine Maintenance i met 11, li osi annan en pe gol. E so nou pas devan li en pe la, li osi annan bann lekip pour li zwe avek ankor. Kekfwa mon krwar i ava ariv lo dernyen match ki Marine Maintenance kont Rovers. La mon krwar i pou desid li. Ebyen vwala, bisiklet Tour de France in anmenn nou lafen nou bann nouvel sports. Mon a dir ou mersi byen pour swiv.